Przeddzień Master Trucka od kilku lat to nowa świecka tradycja, czyli konwój ciężarówek zagranicznych, które przypływają do nas ze Skandynawii. Dlatego też witamy ich we czwartek i oni, jako że mają największe i najpiękniejsze ciężarówki, potrzebują więcej czasu do ich przygotowania do zlotu i już dzisiaj zaczynają je pucować. Czym zachęcić publiczność Opolan i Opolszczyznę, żeby przyjechała odwiedzić zlot? Przede wszystkim tym, że będą zupełnie nowe takie ciężarówki, których jeszcze świat nie widział. To są całkowicie premiery, to są samochody, które pierwszy raz będą w Polsce. Bardzo wielu uczestników z Polski również będzie miało premierowe samochody u nas na zlocie zaprezentowane. It's a work truck and custom truck together, so we use that every day when we're working, and weekend time we go in any kind of festivals and enjoy. And I have a lot of good friends, so it's not me only who built the truck, so it's a teamwork and good. I'm lucky I have a good friends. So we built the truck whole last year, so almost 11 months, and only the paint job it takes 4 months.